Силәбе Свердлов өлкәләрендә һәм Пермь краенда Һылыукай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының һайлап алыу турҙары үтте. Рухты һәм эстетик мәғәнәләрен һаҡлап ҡалған, стилләштерелгән башҡорт милли кейемдәрендә дефиле, ҡурай моңо, башҡорт бейеүҙәре, йырҙары — былар барыһы ла киләһе минуттарҙа. Был сара Силәбе тарафтарында тәүгә үтеүенә ҡарамаҫтан ҡатнашыусы ҡыҙҙар күпләп йыйылды. Ҡыҙҙар моңло ла, дәртле лә, йырға ла маһир, бейеүгә лә оҫта икәнен конкурс барышында иҫбатланылар. Матурлыҡ йөҙҙә түгел, һүҙҙә тип юҡҡа ғына әйтмәгәндәр. Һылыуҡайҙар жюри ағзалары менән аралашҡанда ла үҙҙәрен ышаныслы тотто. Шулай уҡ был кисә барышында йондоҙ продюсер үҙәге концерт та ойошторҙо. Силәбе төбәгендә һайлап алған ҡыҙҙы беҙ автомат рәүештә Рәсәй конкурсының Рәсәй финалына үткәрәсәкбеҙ. Һәм әлбиттә киләсәктә ул ҡыҙҙар беҙҙең төбәкте генә түгел, беҙҙең ғөмүмән беҙҙең халыҡты төрлө Рәсәй уровендағы һәм бөтә донъя халыҡ-ара уровенда республиканың йөҙөн ҡыҙартмаҫ кеше булырға тейеш. Сәхнәлә стилләштерелгән сағыу башҡорт милли кейемдәре менән дефилегә Свердлов өлкәһе һылыуҙары сыҡты. Һылыуҡай бәйгеһенә улар ныҡлап әҙерләнгәндәр. Ойоштороусылар билдәләүенсә, бәйгелә ҡатнашыусыларҙың матурлығы буйынса ғына түгел, ижади һәләттәренә лә ҡарап баһалаясаҡтар. Шулай уҡ телмәр оҫталығын күрһәтеү ҙә ҡыҙҙар өсөн плюс булып торасаҡ. Ошо төбәктә йәшәүсе башҡорттарҙы үҙ артынан әйҙәп барыусы Свердлов өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы йәмәғәт берекмәһе рәйесе Нәфисә Тюменцева ҡыҙҙарҙы был бәйгегә үҙе әҙерләгән. Многонациональная Россия, она проводит различные конкурсы красоты. А то, что башкирский конкурс, это уже, вы знаете, говорит о том, что наши башкиры уже тоже вышли на всю Россию. Это культура, это красота, это обаяние, это интеллект, это все. И параметры, в конце концов, вы знаете. И, конечно же, таланты. Һылыуҡай тип кенә аны ҡарарға кәрәкмәй бит. Бында беҙҙең телебеҙ, беҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәр, кейемебеҙ һәм урындағы башҡорттарҙың Башҡортостандан ситтә түгел, улар етем балалар түгел, үгәйһетелгән балалар түгел, үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың бер өлөшө икәнлеген иҫбатлау бына был сара. Шуға күрә ул Башҡортостандан ситтә киңерәк үткәрелә башлауы бик тә хуплауға лайыҡ. Пермь өлкәһе һылыу ҡыҙҙары ҡунаҡтарға үҙҙәре әҙерләгән милли ризыҡтарҙы ла тәҡдим итеп, уй шәжәрәһе менән таныштырыуҙан башланы. Бында һәр кем башҡорт бейеүҙәрен бейей белә, кемдер йырҙар ижад итә, ә кемдер ҡурайҙа ла оҫта уйнай. Мәҫәлән, берҙән-бер Пермь өлкәһендә ҡурайсы ҡыҙ Ирина Исламова. Biz bığa tikli 3 yıl özümüzde Башкирская красавица дип үткәрәйнек, но безнең шул красавицалар дальше Пермь краеннан дальше китәлмәйләр. Бүгенге көндә безнең уларга мотивация бирәбез. Аларның каядыр яңадан русча әйткәндә стремлениялары туасак. Әлегә өс өлкәлә үткән гүзәллек бәйгеһендә еңеүсене билдәләү жюри ағзалары өсөн ҡыйынға тура килде. Әйтеп үтергә кәрәк, ошо төбәк еңеүселәре 3 декабрь Өфө ҡалаһында үтәсәк финалда Силәбе, Свердлов һәм Пермь башҡорттары исеменән сығыш яһаясаҡ. Үс мөғжизә мине әсир алды. Ер, йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Үсер мине уйға, шомға алды. Ер, йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Йомғаҡлауға килгәндә Силәбе һылыуҡайы Аймара Нафикова, Свердлов өлкәһе еңеүсеһе итеп Гөлсирә Рәхимйәнова һайланды, ә Пермь башҡорттары исемен Гүзәл Наҙарғолова яҡлаясаҡ.
катнашканым бар, әмма ләкин Хылукайга килдем беренче тапкыр. Монда бүген бөтәле матур кызлар килгәннәр, әмма ләкин үземә ышангайным, шуның өчен гран-при бүген алдым. Бик шатмын. Мин бәлки сакта Хылукай конкурсларын карап бара торган идем. Үзем эләгермен дип уйлагандай гына. Җиңүемә һаман ышана алмыйм. Бу мин бик бәхетле. Конкурска әзерләндем. Ата-әсәләрем булыштылар миңа, иптәшләр, дусларым. Хылукай 2020 Бөтә Рәсәй башкорт һылыудары конкурсының 3 финалисты бар. Ә калган 17 Хылукай исемен кем алыр? Кем финалга үтер? Ә кем төп бүләк автомобиль хуҗаһы булыр? Хәтерегезгә төшерәбез. Быел һайлап алу турдары республика буйлап кына түгел, Рәсәйнең төрле төбәкләрендә лә үтәсәк. 18 сентябрь Ырымбур, 19 Хамар, 26 Мәсетле районы Олы Ыктамак авылы, 2 октябрь Казан, 4 Бөрьян районы Иске Субхангыл авылы, 5 Сибай, 9 октябрь Санкт-Петербург, 11 Мәскәү, 13 октябрь Һарытау калаһы, 17 Стәрлетамак, 22 октябрь Курган өлкәһе Сафакүл авылы, 24 Лянтор, 30 Бәләбәй, 31 Октябрьский калаһы, 7 ноябрь Өфе. Тулырак мәгълүмат Республика халык иҗады үзәге рәсми сайтында һәм социаль челтәрләрендә.